Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabil mustafa, wa ala alihi wa ashabihi ahlu sidq wa tuqa ila yaumil wafa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'an Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wankiul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Pagaraja pagaraja pappamalebbikeng, pemangku syara, pemangku adat, pappamalebbikeng, panduluna botting makkunraiye. Tau pole malebbi, pada lau satu mega tudang, tajali tatappe ri banna mi mase-mase. Ada-ada malebbi yala battuana, pakkuka madeceng yala paddagaraga. Mamagi-magi hadiratta lino, insyaallah wajib pati barakka nasabari alena robotu, insyaallah nalolongeng ri keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pappamalebbikeng hadirin, mengawali nasihat singkat ini, saya ingin bertanya kepada Ananda Ikhwan, ya. Ya, Ikhwan. Tapi nak, mereka makkutana. Tengnga mopa ko nange, aga nasihataki Ustaz ta kecuali. Kan tadi saya tanya, puri dia dinasihati. Nah, uji kau dia dinasihati. Coba makkutana, Ikhwan. Ikhwan. Tengnga mopa. Dewa. Napisa agama dia nalupai ini. Ya. Nah, itulah manusia. Tempatnya namanya hilaf, tempatnya namanya lupa. Ya. Seddi contoh leka karapangan. Iyaro idi buranewe rata-rata engka maneng kancinna wujutta. Ya. Bahkan engka wajib ipuji ladde pake. Ya. Tapi saya yakin seddi dokko ku mulai mapa siaga gaga kancinna wujudna. Berarti pake. Ya. Nah, inilah. Tapi sekali lagi, melo katanaki na memang. Ya. Iwa, magi tamelo botting. Aga kira-kira pappebalitta? Karena selama ini rata-rata iyaro kalloloe, ko nabayangkan yasengnge botting, woi, sumange' pada ko narekko botting. Ya. Sumange'na mi engngarang. Ya. Sumange'na mi. Ya. Jarang muero engngarang, aga mappusussana. Ya. Makanya, Ananda, satu saja pesan saya pada hari ini, narekko meloki lolong yasengnge keluarga sakinah mawaddah warahmah, tabolai yasengnge tafahama. Aga iyaro assipahangeng. Ya. Assipahangeng. Tacoba tanai tomatoatta engka tula ri caleppeta. Ya. Magi sallampereng akkalibingenna nasaba engka isa assipahangeng. Nasaba, iyatu narekko to botting baru mopa, wai manyameng mopa. Ya. Manyameng mopa. 1, 2, 3 bulan ke depan manyameng mopa tu, Nak. Ya. Tapi narekko nagalani tau, biasa itu lelleng cara akka bicarana pasangatta. Ya. Akko to botting baru, mala-mala de ro iteppu, deng, di. Ya. Akko to botting baru. Tapi narekko mammulai matu Astri Iwan, yang dulunya mungkin suka, ya, makanan yang rasanya manis, tapi mammulai sappai ro mau cukup-cukup, biasa itu lengi, lengi kurang lengi pabbalinna. Nah, ini perlu tafaham ya. Ada banyak tafahama, assipahangeng. Ya. Nasaba saya yakin, nabenneangngi seddi keluarga, degaga sasituhang, degaga, saya yakin, degaga sialampereng. Bahkan wedding jaji engka tau de gaga uleng nasarang. Semuanya kita punya masalah. Narekko engka tau 10 taung engka purana botting, na de gaga masalahna, de nengka nappaimeng pasanganna, iyatu tau perlu yapparessa ke rumah sakit jiwa. Ya. Perlu tapparessa. Ya. Makanya pasti saya yakin, jangankan orang yang biasa, ustaz yang tahu resepnya namanya pernikahan, itu pun juga tidak lepas yang namanya masalah, Bapak Ibu. Nah, makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh-jauh sebelum seorang laki-laki ketika ingin meminang seorang perempuan, tangnga-tangnga de na sembarang, ya. Engka tuntunanna Nabitta napaggurungke ero idi oranewe. Makanya narekko meloko sappa pasangan hidup, sappai iyaro makkunrai eppa sisinna. Ya. Aga iyaro? Yang pertama iyanaritu walimaliha. Sappa-sappa iyaro makkunraie maluang-luangngi galunna. Ya. Maloppo bolana. Ana seddi. Ya. De'na marigaga, de'na acciang, kiaga mele. Ya. Nasaba yasengnge waramparang itu merupakan kebutuhan. Ya. Salah satu penunjang yang bisa melanggengkan yang namanya rumah tangga adalah yang denre, itu jenis yasengnge waramparang. De'na cedde tau, Bapak Ibu, siruntukki pengadilan agama, magi karena kebutuhan finansial tidak tercukupi. Tapi itu jangan kita jadikan sebagai prioritas utama. Aja dia sebagai ukuran. Nasaba bennengngi na karena waramparanna tauwe, na de nassarang, de na to sogi massarang. Ya, irita artis e, egana warampara, ternyata juga karang cerai. Mai, nasaba tennia koro monro nataro Puang Allah Taala yasengnge kebahagiaan. Ya. Kemudian yang kedua, makanya kita tangnga-tangngai nasaba wali jamaliha. Aganna iyaro kecantikannya. Ya. Iyaro idi oranewe merupakan salah satu kebanggaan narekko magello-gello tappana beneta. Narekko engka orane, mohon maaf, takko dena magaretta, tapi cantik ladde benena. Aga napatauwi, wih, muhotto iyanu mabbene di. Ya, akku irite tappana dena masijinaji cantik benena. Ya. Tapi sebaliknya, narekko engka urane magaretta, mohon maaf, natakko de napasenna macantik benena, pasti makkeda, manengka iya ero napile, nataigara makkunrai cantik, masa iyaro napile? Ya. Makanya, salah satu kebanggaan seorang suami ketika memiliki istri yang mempunyai paras yang cantik, paras yang ayu. Nah, pada-pada waktu kita saksikan bersama, de nasala pile alena anakki Ikhwan. Ya. Pile seddi makkunrai temmakai cantik tappana. Betul, Iwan? Tapi kira-kira mita ya Astrid. Kutanya cantik Astrid. Cantik. Ya. Tapahami, Iwan. Ya. Dan semua kita sebagai suami, pas sebenarnya tu na cantik Astrid, Iwan. Nasaba mega modalana, mega kosona. Ya. Betul, Bu? Coba ditanya Bu, ya. Astrid, mappammula allo liase, mau yawai we. Allonna liase. De na yawana 100 e, pasti ke atas, lebih daripada itu. Gincunna bawang, ya, bisa ke beda agar napake, pasti mahal. Tania listrik biasa napake, beddana apa yo? Tania bedda Viva napake. Ya. Tega ni ero, agar saya majeko ke. Ya. Ah, itu juga butuh biaya. Ya. Ya. Anninna, semuanya mahal ongkosnya, biayanya. Artinya apa, Iwan? Makanya narekko melo ko mita cantik bene, ongkosokiwi. Nah, iyaro di bapak e, narekko melo ki mita cantik beneta, yagi, Bu? Oh. Ya, ongkosokiwi. Ya, tapi ada terus narekko di bapak e, Pak, ya, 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 ya. Ini tu mau bello, tau mammikke, narekko cocok bottingnge. Ya. Yako to monro bola. Ya. Jangankan bedda'na, pakeang esso-essona, wa terkadang daster tellung kasi tutu, daster napake. Nah. Ya, mato napake mannasu, massessa, massekki, mato napake leu. Ya. Makanya, jadi denre ya. Perlu ya, cantik itu perlu, akan tetapi jangan kita jadikan prioritas utama. Makanya nanigi-nigi tau pile seddi makkulia nasaba acantikenna binatangnya, la yazidu illa zillan. Degaga cappa'na sangadinna ritu atunangeng. Karena kenapa? Cantik itu relatif. Yasengnge acantikeng maddupa-dupa tangngana tauwe. Narekko tomatoa riolota itanai, aga yaseng cantik? Jawabanna makkedai, yasengnge cantik mabbombang tellu gemme'na. Ya, mallere tellu ellonna, mabbulo-bulo inge'na. Ya. Tapi narekko ananae makkukue, anak boy makkukitani, aga yaseng cantik? Mabbonding gemme'na. Ya. Mallere ellonna, cicca bulu matanna, namuni makkeda, yagai, itambai. Ya. Mapute olina, kalamanna racikang. Ya. Relatif artinya apa? Menunjukkan kare. Yasengnge cantik, maddupa-dupa tangngana tauwe. Engka tau napoji narekko mancungi inge'na makkunraie. Engka to tau napoji narekko lari muttama cedde inge'na. Ya. Ya. Nasaba nabenengi mancung maneng napoji tauwe, saya yakin massasa tauwe. Tapi ternyata tidak. Mega mato tau cantik, mancung hidup istrinya, tetapi de sumpura pakkaju sero. Sebaliknya, ada juga orang, akko itu tappana benena, de terlalu cantik ladde, bahkan yang ingatna mancung ke dalam, tapi alhamdulillah mampu sipuppura pakkaju sero. Makanya kita sampaikan, cantik itu relatif, tergantung bagaimana kita memandangnya. Kemudian selanjutnya, yang ketiga, wali hasabiha, tangnga-tangngai abbijangenna, ya, abbatirenna, ya. Parellui irisseng niga ambo'na, niga indo'na. Mohon maaf, terkadang biasa engka makkunrai makessing tangngaranna. Akkutangwe samanna cai pada mitai, napakkua mello, napakkua cantik. Tapi de naisseng niga ambo'na, niga indo'na, ini juga perlu hati-hati. Nekia, jangan juga itu kita jadikan prioritas utama. Ya. Nasaba engka tau nabi ambo'na nekia de nattuju laleng ana'na. Niga iyaro pangulutta Nabi Nuh. Ya. Engka to tau nabi ana'na nekia penjahat ambo'na. Niga iyaro pangulutta Nabi Ibrahim. Ya. De nacedde tau panrita ambo'na, tomatoanna, matanre paddisseng agama nekia de nattuju laleng ana'na. Artinya apa? Detto nawedding mancaji prioritas utama, tetapi yakkalkulengi narekko engka tau makessing abbatinna jadi sappa-sappa. Dan yang terakhir kepada ananda berdua, ya, terutama alena Ikhwan, pappasenna Nabitta, seddie orane iya maladde tasappa, iyanaritu walidiniha, tangngai nasaba agamana. Narekko makessing agamana seddi makkunrai paccue maneng, namuni de namacantik, manyameng to nyawae pappeneddingnge narekko makessing agamana seddi makkunrai. Ya. Tapi sebaliknya, narekko de namakessing agamana, biasa ladde tu de nisseng mappakalebbi makkunrai. Ya. Coba dilihat lalu ke hadir. Sering kita menonton di televisi. Namuni maga cantikna tappana iyaro artis, ketika dia berperan sebagai antagonis, dalam arti bahwa alena berperan iyaro maja sifa'na. Pai kere-kere ki mite. Gasi pai ke situ dia sifa. Ya. Padahal liwa cantikna, begitu dia sebaliknya. Namuni maga gertana seddi orane, narekko maja sifa'na pasti masuk pabelani. Makanya ketika seseorang memiliki agama yang baik, maka itu tadi, namuni de namaladde makanja, tapi insya Allah akan membawa kesejukan. Takappu lakkenna pole jama-jamangnge, weh, naduppai lakkenna. Melo si de malolo ri jama-jamanna, nantara tu appang-appang pintuewe. Dei salamati, tanapura napabbarakkai Puang Allah Taala jama-jamatta. Ya. Apa magaro, Bu? Akko loi jokka lakketta jama-jamanna, ya semata antara. Ya. Maka biasa engka tau, ya. Lo jokka jama-jamang lakkenna. De, elo na jokka elo galung dare. Puasa de, de pamulaba. Ya. Aki siwatu lesu. Ya. Lesu makessing dukunganna. Nah, inilah terkadang yang, mohon maaf, mega tau de nulle makessing akkaliwengenna yolena nasaba de gaga bisa yaseng sipakalebbi. Ya, de gaga bisa sipakalebbi. Makanya apa tadi saya sampaikan kepada kedua mempelai, ini seddi boleh. Apa itu yang namanya tafahama, assipahangeng. Ya. Sekecil apapun yang Anda ingin perbuat, lakukan. Ya, sibatang atina. Ya. Biasa tu ero idi orang ewe, biasa makessing, belum tentu nuhudeceng beneta. Begitu pun sebaliknya, ero idi makkunrai, biasa ni makanja, belum tentu nuhudeceng lakketta. Contoh, saya kasih sebagai penutup, engka seddi orane, jama-jamanna paggalung. Ya. Pole ri galunna, ya, renreng sepedana. Itiro-tiro ki belena, we, deng. Magi tarenreng sepedata? Maka di mabbettu banna di. Ya. Magi de taleppang presti. Teppang, maka de gaga biku. Gangkanna benena, messing bapana mita lakkenna. Ya. Aga baja, jokka pasae. Ya. Sebelum berangkat ke pasar, makkutana tu lakkenna, "Ndi, melo ko ka tanaiki." Sampai mata de cerita, tegi lo anting-anting ta siwali. Maka tega kadu mau ruang dan nardeng. Ya. Gangkanna ero tewe, iyaro de lo bene, messing bapana mita lakkenna. Begitu pula sebaliknya, lakkenna messing bapana mitai benena, kan, tetapi tidak ada musyawarah sebelumnya. Bene lo pasae, ya, nasaba kemufa anting-antingna siwali nabalui, nappa nalinga passapeda. Ya. Begitu pula sebaliknya, iyaro bene lo lakke, sisa nabalui sapedana, nappa nalinga anting-anting siwali. Ya. Lesini bolewe, ya, siruntu ni pura manre, nataneni lakkenna, "Deng, denre utanga-tanga kiyo bole, dega usampe mata sepedata, tege lo." Makkeda, "Pura ndi ubalu." Maka tabalu, ya, messing bapakku mitaki manganti-nganti siwali. Jadi tega alinna, tabe, engkani pura wedding nganti-nganti siwali tapakeni. Makkutana to memang lakkenna, "Ndi, tegi to ero nganti-nganti ta siwali e?" Makkeda, "Iya, dapat-dapat kita. Pura tu balu." Magi tabalu, messing bapakku mitaki renreng sepedata, ubalu nappa wedding passapeda siwali. Ya. Jadi, denre kurang sebagai contoh, makkeda, terkadang iyaro itu sekali binengnge, deceng melo pigau, narekko dega musyawarah biasa sasa bolena. Ya. Makanya, anriki dua botting, ya, ke depannya, ya, harus saling memahami. Memahami kekurangan. Beneta makkunrai orang biasa pasti punya kekurangan. Begitu pun sebaliknya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Iyaro makkunraiye pakeangngi ri lakkenna. Begitu pun sebaliknya, iyaro lakkenna pakeangngi ri benena. Apa fungsi daripada pakaian yang pertama? Yaitu pakeangngi menjadi kebanggaan. Aja kebanggaan nak aki pangiwatta. Ya, saudara tadi merupakan amure ya, di pangiwatta. Ya, begitu pun sebaliknya. Anriki, anakki, ikhwan, aja kebanggaanki lao ri beneta. Ebbuki gau ye weddingnge nabangga lakketta, ebbu tokki gau ye weddingnge bangga baineta. Kemudian yang kedua, fungsinya saya pakai adalah penutup aurat, yarega passapu siri. Ya, baja sangadiwe Iwan, takko lalo do cerita makkeda, "We Iwan, manengka astri na bugene?" Dega napahang makkeda astri narekko mannasi tellu kanyamena. Ya, mamata mo biasae makkaladi, kemudian mango dia wae. Akkedaki Iwan jawabatta, bahasa ladde mitu iya usappa. Akko jokka ka pasae seddi mani ori welli, na tellu kanyamena na kuannasi beneki. Itu namanya saling menutupi kekurangan. Kembalikan hadirin, mari kita bersama-sama menengadahkan tangan, bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga salah satu di antara kita diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga bisa mengantarkan kedua anakki, insya Allah mendapatkan yang namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi Adam wa Hawa. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina qulubi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Eh Puang, tapaseddingekka atinna Ikhwanul Kiram sibawa alena Astrid Aulia Putri, pada to tapaseddingna atinna Nabi Adam nennia Hawa. Eh Puang, tapaseddingka atinna dua botting, pada to tapaseddingna atinna Nabi Yusuf nennia Zulaikha. Eh Puang, tapaseddingka atinna dua botting, pada to tapaseddingna atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijah al-Kubra. Eh Puang, tapasiamengekka atinna dua botting, pada to siamengna wae nennia tanewe. Eh Puang, aja tapassala-salangi atinna dua botting, pada to de nengka nasala dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.